mašarenge. So djichol pe ade, si ke trăbul amen ando Stockholmo, trăbul amen mai but tana cai ol manuš šai te len ajutimos pe, cai šai te han, cai šai te keren pengă dušo, cai šai te soven, codola butea nai amen ando Stockholmo, vai ando Švedo. Gindis ke trăbui te aven casave thana, ke si EU, ke si putărdo ca aver migrantonge, te avel jekh than, te aven ca aver manuš te araken penge than te toven pe, sar gindos tu, trăbui mai but către? Normal ke trăbul amen. Šai te arases amen codea situația, vi te avel tut love cana avile anectem. Šai te ciurel varicon te love, šai te nai tut love cana gălean căral te kames te rodes tuke buti. Normal ke trăbul amen, cana sam putărde, cana si ol thema, našti săras te las numa so si mišto către avel thema, musai te las vi codola manuš save roden penge mištimos cače. Amenca si vi jekh specijalno gosto anda Strasburgo, vov kerel buč anda ERTF, European Roma and Traveller Forum, so si jekh romani umbrella organizacija pe Rom, taj si partneri kusa Europaki Konsilija. Robert Rustem, te aves bahtalo, taj šukar alan amende katka. Šukar arakhlem tuke, taj najsarav tumenge but so akharden man te ovav gosto ki tumari emisija. Robert, pen amenge sar mezi situacija pa kakal Rom kaj mangen pe droma ando Strasburg, katar e politikane jaka, sar džal o vorbipe kote? Okej, definitivno si amen but baro problemo. Sostar si amen but baro problemo, sostar dikhaja kaj but Rom, katar e Rumunija taj Bugarija, traden anda aver thema, taj mangen te lašaren pengoro živdipe. Kodo si normalno, sar so phengjan tu taj Larisa, kana i Bugarija taj Rumunija dine andre ande Evropaki Unija, kodolesa sa e manuša so train ande Rumunija taj Bugarija, Rom taj na Rom, save si len nacionalno pasporto, si len šaipe te traden taj te roden maj lokho živdipe. Numa, maj anglal kamav te phenav kaj si jekh but bari diferenca maškar e Rom taj e gadže. Imigracija naj si numa pe Rom. Vi si but gadže, Bulgarora taj Rumuncora, save traden katar lengiri them taj žan ande Anglija, ande Francija, taj ande aver thema te roden maj lokho živdipe. Numa, len si len love. Von si len varesavo startno kapitalo, solesa kana avena ande Francija, vaj ande aver thema, si len šaipe te len peske apartamento, te pukinen kado apartamento 3, 4, 5 šona, ži kote arakhen bukhi, taj pal kodo si normalno lengoro trajo, taj kodoleske kadala manuša naj kadiki but dikhle, von tane na vizibilno migrantura. Numa e Romencar si aver problematika. Amen žanas kaj maj baro problemo, sostar e Roma mukhen pengere thema, sostar lengoro trajo ande kadala thema si but phare. Sas jekh rodipe savo o forumo kergja taj pušljas le manušen save kerena bukhi ande Evropako Parlamento, vaj kandidatura so kamen te aven akana ande Evropako Parlamento, pučipe sas: Ande tumaro gindo, sostar si ke e Rom našen katar pengere thema? Jekto ansvero sas ekonomično situacija. Dujto ansvero sas diskriminacija, taj treto ansvero sas maj lačho živdipe. Okej, amen savore phenas kaj e Roma kamen te lašaren pengoro živdipe, taj traden katar lengere thema sostar kamen te lašaren pengoro živdipe. Numa, kadala manuša, kana si len sa kadala šaipena ande Rumunija taj Bugarija, kana naj tane diskriminirime, kaj si len posibiliteto te arakhen bukhi, me